Duaning napi dados tetujon Bapak Gubernur ngwéntenang gedung puniki, mangda prasida napi wénten pikobet-pikobet tentang adat prasida puput ring gedung puniki. Nénten ring rumah makan. Nika pinunas titiang ring bapak-bapak. Lek titiang madué gedung kadi puniki, samian puput ring genah, ring luar gedung puniki. Yadiastun punika alasané suatu kebetulan sakéwanten titiang pinaka keliang banjar sané ngiring dumun pamrentahan niki sakit genah, sakit genah. Yén titiang rauh mriki, sujatiné titiang wirang ring désa titiangé, titiang purun rauh ka gedung puniki. Sakéwanten sané siosan puput ring rumah makan. Nika sané mangkin titiang nénten trima. Malih jebos, ngiring titiang nunas petunjuk lan napi ja wénten saking bapak-bapak ring gedung MDA puniki. Kadi punika dumun. Bersihkan Sampradaya, setuju? Setuju. Bersihkan Sampradaya, setuju? Setuju. Inggih, titiang nunas ring Ida para palingsir iriki ring Désa Adat titiang Karangasem, titiang wargan Désa Adat Ida Ratu nuénang taler, titiang berjuang atas nama Désa Adat untuk ngajegang yang namanya dresta tanah Bali. Mangda nénten pejabat adat terkeni aliran sampradaya. Titiang karena ipun nué posisi patutang untuk dipertanyakan posisi ipun. Mangda betul-betul pamargi désa adaté ngajegang dresta Hindu Bali, taksu tanah Bali. Nénten ngajegang dresta sané nénten patut. Ngiring titiang nunas Bapak Ketua MDA, taler Ida Ratu sané munggah malinggih ring MDA, mangda nénten sakadi sané sampun pireng titiang, deal-dealannya di rumah makan, makan enak, sehingga nénten ngamargiang sané keras, ané patut untuk ngajegang napi instruksi Pak Gubernur, napi instruksi Pak Ketua MDA Provinsi Bali, ngajegang dresta tanah Bali, pang ten wicara manten ketemu ring meja makan. Niki matur atur titiang. Bersihkan Sampradaya. Setuju? Inggih, suksma. Nawegang ring panglingsir banjar, mangda prasida ngiring titiang pamrentahan ring tengah, nggih. Taler masih ring semeton titiang ring yayasan. Yang lain nunggu, Abang. Gus, Gus, Gus. Gus, Gus. Gus, Gus. Baik, selamat siang, Semeton Bali Express. Seperti terlihat saat ini, kedatangan krama dari Desa Adat Karangasem, juga ikut serta dari Yayasan Kesatria Keris Bali, mendatangi gedung MDA Kabupaten Karangasem terkait dengan dugaan adanya aliran sampradaya di wewidangan wilayah Desa Adat Karangasem. Saat ini tengah berlangsung akan pertemuan beberapa perwakilan dari Desa Adat Karangasem untuk menemui perwakilan MDA Karangasem. Beberapa tokoh desa juga sudah memasuki gedung. Akan ada beberapa pembahasan mungkin. Saat ini sudah tampak beberapa krama di halaman gedung MDA Karangasem atau Majelis Desa Adat Kabupaten Karangasem. Sebelum mendatangi gedung MDA, krama warga Desa Adat Karangasem ini sudah mendatangi gedung DPRD Karangasem. Tadi juga sempat bertemu dengan jajaran DPRD, yakni Ketua DPRD Wayan Swastika beserta Wakil Ketua DPRD I Nengah Sumardi dan Ketua Komisi 1 I Wayan Suparta. Nanti ini sedang menunggu. Baik, nanti tinggal menunggu ya hasilnya bagaimana. Beberapa tokoh atau perwakilan juga sudah masuki gedung MDA. Tinggal telepon ya. Oh, gitu.